Начиная беседу с активистами клуба «Иман», глава республики поблагодарил их за эффективную деятельность, отметив, что на достигнутом останавливаться нельзя. Духовно-нравственная работа, проводимая клубом с молодежью в связи со сложившейся в стране и мире сложной ситуацией, особенно актуальна, говорит глава региона. Зудбер хилча, цуьнга ахь хӀун дуьйцур ду, ас ахь цуьнга дона, и галлаьлча хала хуьлу вайн. Цундела дона, шу основной дона, шу «Иман» клуб дона, шу дона, зудбераш дона, гал ца довлийта. Серединег дона, иза редко хуьлу вай. Или до того дона, гал войла хир бу уьш дона, духарций, леларций, чам боцуш, дӀахьажа дона, оьзда доцуш долуш. Или дона, чӀенгнаш йихкина, тӀе дона, халаташ йихкина, и санна дона, арабовлуш бу ас. Дукхахболчара хӀинца вай чӀенга дона, хӀунда йохкуш хила хиъна суна. Оха дона зудберашна къамел дича, дукхахболчара, оказывается, со малодетвеш хила со иштта дона, чӀенга дӀайихча. Для красоты йохкуш хила цара, Делан дуьхьа йохкуш ца хила цара кхидӀа. Хазавеш хила со дац дона. Цундела йохкуш хила и дац дона. И суна ма-тара цара дона, сире бан гӀерташ йохка ма-тара суна дац дона. В то время как в республике есть исламские теологи, которые могут ответить на любые вопросы, некоторые представители современной молодежи почему-то обращаются за помощью к псевдопроповедникам. Такие случаи недопустимы, считает Кадыров. Важно помнить, что вербовщики работают грамотно и усердно. Зная это, молодые люди должны быть предельно бдительными. ХӀинца и салафиташ буй цара, уьш кегий нах дона, ваххабист ву аьлча, ваххабизм хӀун ю йойза вайна. А салафиташ буй, уьш дона, иза ваххабисташ буй дона, ца хаьа нахана. А хӀинца под это дона, течение нах бу вай лебеш. Дуккха бераш, дуккха кегий нах дона. Цхьа молодой кӀант ву, это 30 шо далахь дона. То же самое интернет чу ваьлла Ӏаш ву и дона. Короче, вирд даккхар, даккха устаз лацар, Делаца нах многобожие ду, хӀун яр ду бохуш. Цуьнга хоьттуш, 40 шо кхаьчна нах бу-кх цуьнга хоьттуш дона, вопрос задавать деш цуьнга. Къуръан Ӏамийна вац. Цхьа а ма вац. Бетта къеш берца оз ю дац дона. Хан дика ду тӀаккха, хьо мичара хаьа, и бидӀат ду боху. Хьо да, иза мегаш дац, многобожие боху дона. Делаца нах осфар дуй ду, хьан и ду. Аса устаз Кунта-Хьаьжа. ТӀаккха хьо учитель мо хьо школехь, университет доьшуш бах. Маца хьехархо вац цигахь? Массо предмет хьехархо ву. ТӀаккха уьш ша биг хьан Деле бу тӀаккха дона. Уьш хьан учитель бу ас дона. Цара хьуна дуьнен чохь вахар Ӏилма довзуьйту, хьуна цара довзуьйту. Тхуна тхан устазо валар дона, Ӏилма тӀехь довзуьйту, велча хьуна цигахь хӀун оьшур ду, Дала, пайхамара дона, бохуш болу некъ бовзуьйтуш виъна и хьуна. ТӀаккха тхан устаз тхо дона, Делаца накъосташ хуьлу дона. Хьан дона, разный предметаш дона, учительш буй хьан бу, и Ӏаьрбийн маттара устаз ву хьан дац дона. Хьехархо ву хьан каждый. Хан дика ду дона, устазе кхайкха мегар дац. Дика ду тӀаккха ахь дона. Хьан накъост вича ма хӀунда бер цхьана кхечуьнга дона. Лел лор тӀе хӀунда воьду хьо дац дона. Делаца накъост веш ву дона. Деле дона, Дала тавийр ву со аьлла, Ӏад хӀунда ца Ӏа хьо? Лоьра тӀе хӀунда воьду, обращаться хӀунда лоьре дац? Хьо Делаца Ӏадда витина кхечуьнга кхойкхуш ву хьо дац дона. Ва лор верг скорый кхайкха со, скорый ма кхойкху ахь. Представьте, Дела Ӏадда витина скорый кхайкхина ахь. ХӀа, и скорый ма ю, собар де боху ас, ахь хӀун дуьйцу дийца дона. Иза ду ахь дуьйцург, Дела цхьаъ ву, Деле бен цхьа а ма дац. Ахьа гӀаддайча хьаьнгге гӀо доьху ахьа дона. Везан Дела, гӀо де ахьа, ва, массо а орца вала олу. Цхьа хера ца велла, цхьа мо дона. Накъост дан дезаш ца хила дона. Ахь хьан устазе хӀунда доьхуш ду? Хьан устазе хьо Деле вехийтархьама доьхуш ду ахь. ХӀинца ахь дона, аса устаза соьга хӀун де боху, дийр ду дона хьайла. Пайхамар, Делан салам-маршалла дона, 70 сов дона, тоба деш хилла дийнахь. Хилла. Сан устаза соьга, ахь хӀора ламаз тӀехь, 15-за дона, астагӀфируллахӀ олу, вовшах тоьхча 75 раз. Пайхамаран суннатах нисделла тхо, нисделла. Ла илахӀа иллаллахӀ ахь цкъа аьлча, Дала ялсамане гӀур бу боху. Оха дийнахь 1000 сов дона. Ла илахӀа иллаллахӀ олу тхан устаза тхоьга. Дала салават дилла боху, ша салават дилла шу пайхамарна, Делан салам-маршалла. ХӀора ламаз тӀехь 15 салават. Салават диллам тысячами ахь мел доккху дика ду, делахь а дона, ахь и вирд даккхар боху, и боху. ТӀаккха ахь вирд деш ду аса дона. Суна хьажа ло ахь ма ца олу, ва везан Дела, ло ахь. Аса даьккхина 100 зуькар мел ял, диллина салавате мел ял, ло ахь. Ло ахь, суна везан Дела бах ахь. Сайна белла хир болуш болу мел ял, уггар хьалха Дела элча Мухьаммад пайхамар белла дона. Хьан пайхамар дона, Делан салам-маршалла Дала, хӀара дуьне халкъ Ӏалам ша шен дуьхьа кхоьллина хӀуъа дона. ТӀаккха Дала дона, Пайхамарх пайхамар доьзалх къинхетам беш салават дилла боху вай, боху? Хьажа. ХӀара дуьнен чохь болчу нахах цуьнан асхьабаш дона. Ялсамане гӀур бу аьлла кхаъ баьккхина а болуш. ХӀара дуьнен халкъ, Ӏалам шен дуьхьа ваьлла пайхамар, ша стигала шена цхьанне ца бина долу дика дина шена дуьхьал вега волу пайхамарна вайга салават дилла боху Дала. Пайхамар, пайхамар доьзалх къинхетам бехьа аьлла. Ша и дуьллуш ву боху Дала. Къинхетам беш ша волчу нах дона. Вай, ахь диллина долуш долу мел ял ло ахь аьлла, пайхамаршна дона, эвлаяашна, асхьабашна беллачу, хьайн устазна беллачу, хьайн ден-нанна беллачу, иштта мел балар ду и дона. Юха цкъа дона, валар дагадаар ду и. Юха цкъа Деле хьасталар, дехар ду и. Юха цкъа ийман чӀагӀдалар некъ бу и хьан. Ахь хьо и деш ву аьлча дона, хьан тӀаккха-м хьо Делаца накъост вац бах. Хьала Ӏамо ца мега ахь. Цундела дона, дин тонкосташ ю, вай и Ӏама ца дича, десятилетиями хьо тӀаьхьаваьлла елчи, массо а Ӏамийна вер волчу. Делахь дона, основной дона ахь. Основа хьан йийца лаахь, хьо дин хьехам балахь. И Ӏамо деза ахь. По словам Кадырова, в работе с молодёжью активисткам клуба необходимо привлекать специалистов, а также применять самые современные методы воспитания и образования подрастающего поколения. Важно также повысить уровень собственных знаний в религии, говорит глава республики. Мина юбкаш йоьхчо, молланаш молчо, ваххабисто, цхьамма багара ца духу. ХӀара Кадыровс бахкийтина гӀовш тоьхна, шайн дам долчу гӀовш хетта, цо бер им дона. Олий, эладиш дийца буьйлу, тӀаккха дона, гӀийбат дан буьйлу вайш дона. Хьо дуьнен уггар доккха къа дона, къа дукха гӀийбат дар дона. ТӀаккха цаьрга ду вай цхьамма дан дийца царна. Уьш къамел ладогӀийта, бир вай хьехам юкъахь дуй, выступление юкъахь, цхьа хӀума зацепить вай. А зацепить ца вай, цхьа хӀума аьлла, цхьа хӀума а зацепить ца вахь дона, и цо ладугӀур долуш хьаьта хӀо ши. Цундела ас хӀора нахаца цхьаъ, шиъ, кхоъ хуьлу шу дона, ну, ялх-ворхӀ зуда йоху шу дона, основной болх беш лелаш хир. Цхьа дӀайоьдуш, цхьа йоьдуш, цхьа къамелаш деш. Бисинчарна дона, миччара валийна специалист дона, шайн хьахойн дона. Шо дуккха пайда ма баьлла дона, иза дона, шо болуш бу дац пайда дона. Кхин ма цхьа шо гӀовш кхетча, шайн дийша Къуръан дийша хаьа дона, аша Ӏамал-Ӏибадат до аша. Иза цул доккха хӀума цхьа а ма дац дона. Цхьаъ нисвелчий дона, нийса некъа тӀехь дона, цхьаъ гал ца валийчий, боху бу дера къинхетам бу дац. Цунна ша хӀун дан деза, шен функцияш шу ю, функцияш сов ша хӀун дан деза дона. Делан дуьхьа, халкъан дуьхьа хууш хила веза хӀора а дона. Цундела дона, ахь привилеги хьанна ло, стараться деш волчунна ло ахь. Ахь и стараться деш волу стагана цкъа хьалха цо шена Ӏама а дина бен дона, шена хууш ца хилча, пайда лур бац. Цундела аша массо а цхьатерра аша цунах дона, цхьацца дона, хотя бы дона, ялх-ворхӀ группа хӀинца дац дона, аша дона цхьа хӀора цхьацца определённый дона, шишша-кхоккха район екъа а яа дац дона, орцадала аша дац, шайн результаташ и гайташ дац, примерно на кто что способен дац. И хьалха яьлла ялх-ворхӀ баьӀ церан дона, куьйгалле а хӀоттийна дац дона, примерно дона, вай моццал, вай болх гойтур бу вай аьлла дац. Вот последующем, вот царах костяк еш дац дона. Рамзан Кадыров отметил, что организация должна работать с молодёжью со всей республики. Руководство региона создаст все необходимые для этого условия. Перед активистками клуба поставлены чёткие задачи. Касательно хиджаба, это поведение девушек в обществе. Будем с ними разговаривать, вести беседы, проводить лекции в школах, в университетах. Теперь будем ещё более усиленно. Теперь мы знаем уже, как-то на фактах нам уже всё объяснили, рассказали. Каждая встреча, которая бывает у нас с главой, она, конечно, бывает насыщена, и в которой он приводит много примеров. Помимо тех, скажем, проблем, которые мы ранее решали, сегодня ещё острее стала проблема нравственности девушек, поведения в обществе, пользования мобильным телефоном, социальными сетями. И в сегодняшней беседе наш глава нам указал именно наше внимание, нашу работу, куда нужно направить более тщательно. Розана Цамаева, Абубакар Абазов, при поддержке пресс-службы главы и правительства Чеченской Республики. Новости.